Ben Longwe, he was our king. Unkatiyimirira kuyankhulira dziko lino la Malawi. Unkatetezera zika. Unkayankhula mosaona nkhope. Ine walahiri KTV. Ndayankhula nawo masiku apitawa. Koma lero wapita. Koma tifuna tikusimikizeni kuti madzopa noti limodzi ndipo tiyankhula mwatsatanetsatane. Tifuna tililongosole boma limeneli tilike pambalambanda aliyense alidziwe kuti boma limene tilife ndi limeneli. Chakwera has failed us Malawi. Let us agree that. Zikomo kwambiri. Munali ndine Charles Ben Longwe. God bless you. Mwakoma nonse. Zikomo. Bale wanga kwa Dr. Dinapita. Dinapita ndithu kuchipatala kumimu. Kadi madzi wako kumimu kukanengo kutsogoloko. Dinapita ndithu kumeneko. Koma nozikuoneka ngati doktayo talephera kulowa mkati. Tinapeza kuti area 30 yonse yadzadza pamenepo. Ndesinasike songali moto nangozungulira ndi roundabout ndikubwerera. Ana loda usati masewera. Zimachita kuoneka kuti ena ake awuzidwa ndithu kuti Longwe akubwera pa chipatala pati pamenepa ndiye amatijingamira ano. Ngati kuti akuchingamira convoy ya president. Ena akhale magali moto. Basi nangotembenuka Dr. Yosef sinakumane naye anazandiimbira titachoka komwina titaenda mtunda wa 1 km. Ndiye apapa program imene tili nayo ndio kuti basi ndipita kumangochi. Kuti chipatala china chake cha mphamvu kumangochi uko. Ndiye mwina tipita mmawa kumeneko. Koma audio yosatumizira munthu. Ikhale yanu ya inbox. Yande program ndio kuti basi ndasintha. Kumene nali ndi appointment kucha kukoneka kuti kuli mbola. Ndasintha. Tunkulu wanga. Sure ndithu. Koma suru mamvuta ngati this week. Kungoyambira last week mene fansa nami nimakamba nkhani za mwendo zosona nezo. Muna twice a day timakamba. Koma atapita kunzuzu anakamba injection. Kungochoka kumba injection mene po iwa amata kumba injection wa cancer. Kenako kuzampeza kuti si cancer. Mukona nde ine ndikutha kuona ngati ndi plot from MCP. Anaguzana mwana ni madokta kumba injection wa poison, slow poison. Chifukwa mukaonesesa sister amapanga phuma. Amapanga nophuma ngati kubanika kupuma. Kanga ujini poison uchana mafika nokuntima. Mmazo ntima ujini ntima kamalephera kupuma. Mwanimvesa. Even so far bezi mauje mwendo uturu kabeza poison panopa za poison. Although muntu amwalira. Mukona ndeba makabeza mbili komano I believe kuti ndi poison. Anambaya poison kunzuzuko. Ndipo pano sinanga muntu odwala amangoti yosa ndipasa dokota nchabwino. Komano it was so poison. Pano nafika no stage yokuti sanga nakathaso pangira mwina. So ine ndikuona ngati madokta wawa namwe anakuza ndo MCP muna dokta mmoza na MCP awansakasaka nkupanga zite. Twalichi unazomvusa kisoni. Nena ita kuimba mo namba wasatu kuimba samu tuwa ya street ntamba iho antu akuamba baso kuimba so street namba la. Azosaenda kuma azosaenda. Yeah, it's my thick blood and this journey. Ya mwina akandipo pako zimenezo ndoti zikhala bwino. Fanzo mapangaso kuti mtima uzithamanga lomene mapanga audio. Tili okhumudwa kwambiri pa imfa ya Ben Longwe. Chifukwa Ben Longwe anali munthu ofunikira kwambiri. Ende ankacheza ni munthu wina aliyense. Wachichepere, wachikulire, ende ankamulemekeza. Ende ankamenyera ufulu kufunisisa dziko la Malawi kuti likhale labwino. Amalawi akhale pa mtendere. Koma zachisoni pomamva zoti lero lino Ben Longwe kulibe. Ndingoti mzimu wake use mtendere. Mulungu amukhululukire zolakwisa zake. Zikomo.